Hello guys, welcome and welcome back to my another video. This is Imkong Langti once again. Aji ami khan church te etu women society khan para etu Thanksgiving la organize kuri kena ase. Etu bosti te kheti kura khan ki ki yate Thanksgiving tahan sal te ekbar te etu jama kurina ase, etu sabi bitor te. To aji after church te etu khan bika bole ase, aro price khan bi sosta para bikabo, reasonable price, kile koile etu Thanksgiving jama kura la ase. To ami khan la women society la secretary ase etu. Sabi enia jama kurina ase. To aji la video tu alak interesting hobo, kile koile church chuti hoi kena ekdam chucha bachi lobole ase. To etu karne sai thakibi. Church chuti hoi kena etu bikir kura tu apni khan ke dikhai dibo. Sabi aji Thanksgiving ase, etu karne saman enia ani ani ase. Bosti te kheti kura khan eneka collect kure church khan ke diye. Etu women society khan. To vegetables fresh fresh ase. Age te koa nishina etia church elders khan para aro women societies khan, etu pastors ase, takhan para etu prarthana kuribo, and after that etu khuli kena sell kuribole start kuribole ase. Etu para sob manu para sai thakibi. Aji la video etu bishi interesting hobole ase, kile koile olop khata nimite sabji khan bishi chucha bachi kuribole ase, etu karne sai thakibi. Chalo! Chalo! Oi, naring tu chao. Oi, didi, eh. Oi, didi. Naring dibi to, eh. Oi, didi, naring dibi to, eh. Utu wala, eh. Awa ki baat hai? Awa ki baat hai? Naring tu chao, eh. Hey, hey, hey. Naring, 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 naring. Orange, orange. Au. Hey, kot, kot, icho. Au. Au, moi tu pa nai. Oh, ba, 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 etu kun ase ro? Moi tu eku lua nai. Sati para lua ase, aru sati la tu etu 20 rupees ase. Sob 20 la ase. Last year te toh 10 toka mal thakishe, etia toh sab 20 laga hoishe. Aro next year te toh hopefully 30 nohole 50 lai hoi jabo la. Aji moi khan rakhibo de, bye bye. Bye bye. Hele. Tio kalio.